Itu bentar lagi berhenti di situ, samping baju. Sudah naik kereta.
sedang mengadakan diskotek sebesar 50% pada tanggal 20 Agustus 2018 pada pukul 13.00 sampai dengan 15.00. Sebagai informasi dan sebenarnya bahwa saat ini Badan sedang mengadakan diskotek sebesar 50%. Itu bentar lagi berhenti di situ. Samping baju. Sudah naik kereta.